Құрметті тараздықтар және қала қонақтары, Астана қаласының 20 жылдығына орай, шілденің 25-26 аралығында өтетін ауқымды шарада елорданың шығармашылық ұжымдарының мерекелік іс-шараларын тамашалаңыздар. 25 шілде 19:00-де Баласағұн концерт залында Астанадан Ақтілек атты Қорқыт дәстүрлі саз тобы мен Шалқыма халық би ансамблінің және тағы басқа өнерпаздардың концертін. 26 шілде 19:00-де Баласағұн концерт залында елордадан елге сәлем атты шарада Астана қаласы әкімдігінің мемлекеттік академиялық филармониясының Алпамыс концертін 25-26 шілде сағат 10:00-ден кешкі сағат 8:00-ге дейін Жамбыл облыстық тарихи өлкетану музейінің көрме залында Ақ тілек пен Астана көрмесін 25-26 шілде 19:00-де Жамбыл облысының орыс драма театрында Максим Горький атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театрының қойылымдарын көре аласыздар.